Oh, Sleepy Bird. Telepon. Sleepy Bird. Mungkin jika kita berkata, "Bangun Sleepy Bird," dia akan terbangun. Siap? Bangun Sleepy Bird. Bangun. Bangun. Telepon. Kau mau pergi? Aku tahu. Oh ya, aku yakin kau bisa menemukan seseorang untuk menjaga Baby Bird. Tanya saja. Tidak. Kau, Pato, bersihkan. Ayo. Pato, bereskan. Sleepy Bird ingin meminta kalian menjaga Baby Bird sebentar saja. Tidak? Yang menjaga Baby Bird tidak perlu beres-beres. Bagaimana, Pato? Kau akan menjaga Baby Bird? Bagus. Artinya kau yang membereskan, Pocoyo. Benar, Pocoyo? Hai, Baby Bird. Tidurmu nyenyak? Ibumu tidak ada, Baby Bird. Dia pergi sebentar. Shh, Baby Bird. Lihat, itu kawanmu, ulat. Kau senang jika ulat menemanimu? Ya, kedengarannya itu bagus. Oh, wah. Mereka menirumu, Pato. Saatnya makan. Apa? Itu bukan makananmu. Kue. Jika Pato mengizinkanmu makan kue, kau akan berhenti menangis dan tidur? Oh, Pato, kelihatannya ulat ingin ke kamar kecil. Sekarang, cepat, ayo. Oh. Akhirnya, saatnya tidur. Ibumu selalu mengajakmu jalan-jalan dulu, Baby Bird. Tapi janji ya, kau langsung tidur. Sekarang tidur. Pato perlu bantuan, Pocoyo. Tidak, Pato. Mengasuh bayi memang berat. Aku tahu. Bagaimana jika kalian bekerja sama? Apa pendapat kalian? Haruskah Pato dan Pocoyo bekerja sama? Ya, mereka harus bekerja sama. Yeay!
Baby Bird ingin tahu kau sedang apa, Pocoyo? Kami tidur. Pocoyo dan Pato ingin tidur dan akan menggunakan tempatmu. Baiklah. Tidak boleh? Kau ingin Pocoyo dan Pato mencari tempat sendiri? Baiklah. Kalian hebat. Hai. Sleepy Bird ingin kalian menjaga Baby Bird setiap hari. Menurut kalian mereka harus mengasuh tiap hari? Iya, mereka harus melakukannya setiap hari. Baiklah, hore untuk kerjasama. Dadah, sampai jumpa. Hai Pocoyo. Hai. Ellie membawa mangkuk di tangannya. Oh, aku tahu dia melukis. Ini cara yang unik untuk melukis. Hah? Apa itu? Monyet. Kau pikir kau mendengar monyet? Bisakah kalian beritahu Pocoyo apa itu monyet? Itu bukan monyet. Bukan, itu baby bird. Benar, itu bukan monyet. Itu Baby Bird. Lihat, dia juga melukis. Hebat. Fred juga ingin melukis. Apa yang akan kau lukis? Oh, kau belum tahu. Baiklah. Pato, kau tidak melukis. Mungkin melukis, mungkin tidak. Menurutnya melukis kurang menyenangkan. Saatnya pameran. Itu Baby Bird membawa hidangan pesta. Lezat, asik. Itu lukisan Ellie. Bagaimana pendapatmu, Pocoyo? Indah. Kuat. Ini pasti lukisan Baby Bird. Apa itu, Pocoyo? Kau berusaha memikirkan kata untuk melukiskan lukisan itu? Tentu saja. Hebat, hidup, dinamis. Hati-hati, Baby Bird. Jangan terlalu bersemangat. Oh, ini karya Fred. Karya yang baik. Oh, Pocoyo ingin tahu, ini apa, Fred? Aku tahu. Ya, tentu saja. Itu goresannya. Ini lukisan Sleepy Bird. Apa pendapatmu, Pocoyo? Jujur. Asli. Tidur. Pato, kau memutuskan melukis. Boleh kami melihatnya? Pato? Kau yang melukisnya? Ada lagi? Astaga. Kau punya lagi? Kau melukis semua ini? Bagus sekali. Bisakah kau melukis satu untuk kami? Oh, ayolah, Pato. Semua ingin melihatmu berkarya. Kalian ingin lihat Pato melukis, kan? Ya, melukislah, Pato.
Kau tidak punya bahannya? Oh, itu tidak masalah. Ini dia, kanvas kosong yang bagus. Kau haus? Ini dia. Ayo, Pato, kami sudah siap. Buat kami kagum. Oh, wah. Pato, kau tidak melukis lukisan itu, kan? Baiklah, ini yang akan kita lakukan. Pertama, bawa lukisan itu ke tempat asalnya. Bagus sekali. Ini kanvas kosong yang bagus. Cobalah. Baiklah, kau tidak suka melukis. Apa yang kau suka? Bunga. Kau benar, Pato. Bunga memang indah. Kenapa kau tidak melukisnya? Tidak, tidak perlu takut. Lihat, Pocoyo menggambar bunga indah. Pato, kau berhasil. Kau melukis. Lukisan yang indah sekali. Sangat hebat. Senang kan? Kau sudah mencoba? Hore untuk Pato. Hore untuk mencoba hal yang baru. Dadah, sampai jumpa. Hai Pocoyo. Hai Eli. Hai Pato. Suara apa itu? Oh, aku tahu. Pato menyalakan alarm. Aneh juga. Berkemas. Mau kemana kau, Pato? Kau mau mengunjungi teman-temanmu Fred dan ikan paus di bawah air? Wah, ini asik. Ide bagus. Kau perlu itu di tempat tujuanmu. Kau berpikir apa yang dilakukan Pato? Bisakah kalian beritahu Pocoyo dan Eli kemana Pato pergi? Mengunjungi ikan paus dan gurita. Dia menyelam. Dadah Pato, selamat jalan. Bermain dengan teman di bawah air. Apalagi yang lebih asik? Apa ini? Bola? Hebat! Kau akan main tangkap bola. Oh. Sulit main tangkap bola di bawah air. Wah, semua mainanmu mengapung. Kalian mau main apa? Trompet. Pasti asik. Wah. Kelihatannya trompet tidak cocok di air. Ini yang bisa kau nikmati. Buku komik. Wah, rusak. Pato, di bawah air membuat amarahmu teredam. Menurutku, Pato tidak sesenang yang diharapkannya. Makanan pasti membuatmu senang, Pato.
Itu makanan menarik. Spaghetti rumput laut. Pato ingin tahu apa kalian mau memakannya? Tidak, kau saja. Tidak? Oh, aku tidak. Aku baru makan tadi. Kau harus memakannya, Pato. Bagus, Pato. Oh, kau tidak mau pergi kan, Pato? Apa karena mainanmu tidak berfungsi dan kau tidak suka makanannya? Atau kau merindukan rumahmu? Kelihatannya ikan paus akan mengantarmu. Dia akan menunjukkan di bawah air juga asik. Wow! Wih, ini asik ya. Wow! Wih, ada lagi yang ingin ditunjukkan ikan paus sebelum kau pergi, Pato. Gelembung. Lihat, kau bisa main bola di dalamnya, seperti di rumah. Apa ini? Spons? Trampolin spons? Asik! Kelihatannya Pato gembira di sana. Bagaimana? Pato suka di bawah air? Ya, asik. Dia senang. Apa ini? Kerang raksasa? Apa isinya? Pocoyo dan Ellie. Hore untuk menerima hal baru dan hore untuk teman laut. Dadah, sampai jumpa.